Assalamu alaikum. Sur de kjør masere. Tagan wayna du'al tawbetan. Shezer tay sholach shadu. Shit uarti aslan kanal reality. Mash woil shavig mash doil sho. Omi ijri vijri. Wayn tay saat del Berlin gens. Tay shit saata Jahara halt del wayna. Mash doil shadesha. Так, Ури села маршал Ду, гражданин Ичкерии, Исаак Шмулевич, имя, фамилия, РР, Довиле, алейкум ассалам, Дмитрий Гробовой, всех витаю, Шавига Маш Войль. Шай комментария шерзи. Стрим ссылка штайс квас. Шун маха ара вайн махуль ноғалу еш. Бу мүжге. Мүжге лейш. Вайн ноғалу еш. Бу түндейлі. Шайк яржмело яржи қойс. Станел стрим. Маш довой лева тахка шадерша. Таман лер стрима يقيقم بيو ويتاح كيتش بيش يو دوق زولم دو ميجكش هرتوان بول بلش دوين دا أوكرانيا بوقتوان بول بلش دوين دا دوقو ناخ دا بغيتن سيغا دوقو بي سيغا تاتس بيش تاري دا بغيتنش وينوش او مستري بات سو عيدا ليو قبان خلاع تناو تيوقي نسبة الخلاع تاق يوتول تاع أخشلوش بيجنشم شادو أخشلوش نيتسابيكش هاو تراويلا نوي خنتورا نوي условно خنوي بوش تمي دايوريتش نابوي يشتغا بوي شبو بي ان بو حقيقة تريا دقو بوي اربوش بو تنديلا وينوش قومي جيمخا أمبيش وي نوچ قام قيتا ديش предупредите докцунах يشو قرطان لير ستريم تاق شو خاطر شن جواب بلوش شتات ديستري دوقوي دال مولا تاق شمس الدين أبو بكر والسلام عليكم из Дагестана. وعليكم السلام شمس الدين ورتي مسلم وعليكم السلام مشهور الحق. Так, масера маш машвойл хойогил маш леди масудойл шу маши мокчи. Тац информацию хайог хакоч. Сик хакач. Йох тац интернет чадолчик хайшче тац мюжкш дюца галилечин хайшче давайтан гиркина давайтан волдугина хахитаря давайтан волдугина Украинч церт барт цабара барт бибош путин диарш дешу милукч условица барт бакамел дай тоек бош камел дешу тануман де варяч цути вошват Зеленский украинча تنديلا حقيقة رأى وقت وان بير بوش مختيجا كرل وقت وان بوي تنكي چم بيشا بو мы по-настоящему еще не воевали бар Путину боколат ван бошаш дохпал амилштешбу ама украинч контрнаступление волен же шолла дала козла дала деду дюч дац из народош дац специально неожиданно тец ба мижги яқи патершу мижгши хор дина хор сахта вабыш мижги бу инзарич одух патершу мижгши хайош кегитац ярчу Херсонской области цултя
цултя хитаря خان بيك خربوقين أوكرانيش دوتس خردو تاري خيرسون شو ما دويلا حما يحقنا نو بقي تمش خربوش خيردوق Так, Дейлер маршал Хиль, так, Дейлер сам. Мое сообщение частично удалилось по ледес. Леди ходя харюк, частично сообщение, юйщик. Сани ейна мяцем, частично, я шаек, юйр. Так, лайк каналу из Эстонии. Истланд НАТО. Дуже дякую, лайк. Мечауэр Шамсудин Абубакара. Можно я тоже задаю вопросы? Можно, но отвечать буду по-чеченски, Шамсудин. Сегодня на чеченском языке у нас стрим. Иштумду Цундейла Юва Харар Ахшвал Хартуан Булуш Дюнда Кайкам Беш Бу Дюч Ду Ночи Оми Бог Кегинах Буй Махкар Байгар قيش ماك دبلتر قيل باغر قشو قاتش دين دا شوز ضي إيشوا قاتشلز وول سجا إز دوال ويشوخ سي أوبشي موبيليزاتسين تار هنس يريو أل خيش دات وين وخير دو تسخط بعدك ديش يميك شو تا يرم يتاري شوي تعمل دو دا يوق أما هنس بريزيونيك شبوي بريزيونو وزرستا بيش هنس أرمي عم بيش ارمع بولشارك دخزا دقاچا شين خزا شيتا جيمسك ارمع ولا غاسقي مشجي ارمع ولا قيقا موشي لا سما والكي ود ديزرتيرستوا يك وغاخ تو كوغاخ تو شين تان او كو كوك دي هو دي تصوح حجويستك تيجا يقي باتي شون غاسق شي شوز لا ايك ازر في نبوخ شاش اوكراينش مشجي يقي باتي شوخ تسنديلا قيقم بو دي غردو شايدويزا غربر مسو او غردلر هينس خلشو بريزيف октября 2 октября айвул шу цу октября цу призиве цабагар цабахаустер шай чурнаш ахч дела у адина муа у адина цабахаус биз берша эрмя үш шай махул тигер дабул болд келгар бол наксана келгар валер цнислуш дауиде давахчана диевальж дацдич те нахиз беши цацумш лилир мадуй теркисти аби султанов محمد вина расхш мюжк расхш цавина расшан ти бол беш бол мюжкшан ти бол беш бол ночмот бючер вина цу цик цава валал вина бохки тундела ишта цер нахизир бу здат диевал Ukrainians дацдич цундела тиг диевал шхена диевал цаха это ишушун украинский цер иш юшуне и это бушун с украинский тига нохчи бушун нохч сюзаца да ишушун диема больня аш шаш сдаца дина маал сва иш хасиевал цаца гергал на абу ал штихум хилча шун шу юм qayla доқыр душун шу Европе дига доғыр душун и Европе диадакш Литвану луш политически убежище юшун иштасия вальчун цундела шай махул шай беш лырдаараш ишта док зулам дуар хульш дудаевс элер до невероятных размеров разрастется пожар войны азгасқш мюжкш булинак ишт хульша дуи отсти доохша дуи цума бог уже док мо дуния на хаклуш массаря хаклуш дуи тишал итам булбел يحاولدولاч цундела geen dier doorstop dat zelfs geen doorstop geen dier doorstop dal als welk шавига шавол нохчи ой нохчи гражданш
nohčičur gражданш. Ištumdu. Так, саламаш лумасаги маш ойл масуф рея хойл маш делиш саламашал хуй Исланд НАТО, окей, удачи вам. Спасибо, Исланд НАТО. Спасибо. В дороге ури мегарду не пехошхил азарулем мола ларлушхил дал алшвел иштумдук доцалч. Шей хаттарш дие дол хаттаршан жуаплурду сен хуч ао. Так. Angulusia, rimmal kel новость ундуйцер дуй. Така душун Европе чух России туристический визна штаягашун полностью як туристин скучуя еще душун кичадир долш душун ца мюжге кучу ох кучу аппарат лилер воч. Так мюжг сцене юкметке гуй куз Европе. Үш күйсер болш бушун. Мюжг ичвахалх. Причвахалх. Юкметке лилинаш. Үш уже разработка. Цег хош эйдл цен. Шей уман цуман нистеш бохш бу. Цундела мюжге оптишлушду денна. Ама мюжге вайн махар. Melch es qiyqilcha, melch osh es balboxshilcha. Shek prikaz hadelch, nu prikaz ole dabelgi hu buchum hadish, buchum shu. Iwen khadis, Ukrains Shalyuch. Khersonskiy области. Хошуса новости. Halyuch. Пленный бу мюжге. Дадаванч суткя. Бай вина 450, 49 500 турки, шоуздай из эзари прибай, мюжги уже вина, прит танк война, тройвар боевой бронированный машин войн, қойт артиллерийский систем войн, ца РСЗО войн, антиаэркрафт қой война, ца киеми ца вертолет чудайтан, бар автомобильной техники войн, спецтехники войн. Ишт яхкикер потерящих мюжгши дот дич. Ласки мюжги махульшей нахгулбеш вот тами радио свобода таязинду чайрелюч болчарг чарлоч сезон дикяца чарлоч تمتي غوال قيقم بنا تارجع شا ويجا تمتي قيق شو تارين تمتي وايد شو تمتي وايد عوش بو نخيه ترى شورت عوشات وغاش بوخش تردقش تاج ديريز مسار نخيل أوري ديريز مسار نخيل تاج гражданин ичкери машо хазка бока астан алла рейс хулило хазам мюжги бай дертиг вай нохчу бойч бай царе чодик туан бари вай юка хакуш доч ама халца бюхум шца ютерас на бай ни Россия цель цемекш берши цакегина буй царе қахит цигда бойтана Сега халак бамекш бол. Дайл дикнек дуэль куна. Дайл дикнек дуэль. Дайл дикнек дуэль. Так, дио. Зударит ях койкш бо. Бой, гражданин Ичкери. Не, шавег ويدك ستوتسويش ويدك ما ستلروات سويك شين وخ أروالك نيت أوك شويك وي نيت أويك مك شويك принудительно دوتسنا إيش بوه بيوتر شويش توالو شويك جم دوم مداتي ويتان دوم دات أرى أشرج نسينا
ما زدري دقيقش بلا حين ميتسو سترشي شابك دقيقة خيروق تار. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايش تعودق دوت زلج دوت زلج ايش تعودو ويا تا истории цгэртэрсва гуунахш бүүчи темлой бүүчи цац темлой тэгэрш вэхкан кадыйравар там разные намук шаш жона буй хош буй уш буй бош так та истории та умдиц лэрхсуншун дич ias uitsak meillä reistä lämmeksi umdutsig no reistä la dytser dukase tana wast ta ona vits lärsunshun ni ona jimsa golsh dynda era wala tam besh tam te wa khiluya kom besh dik قاحيكش ديك طوام بيش يلسا قوي وشا دقيل غنسن تمع داوي نتن يشي نتن قوز صو شي شوي ميح شوي باي انسن شا دوق ولزينا وإيه إشت مليل جمسك اللقي تاق روشنس قيسلوشا شي دديشتل امبوال بوي يبيش روشنس قيسلوش انت دديزر الش شنو قادوش دديزر الحقديش هنا هما تقولش دا بول دايكر دويكر دويتش دينكر دويتش دوي دديزر عايز تلاتر مشجي واعتر دوك دديزك اشت شيش تا ونغي تا جوخ اللقيس تعتوب اللقي قونا تأحقا ولا إيه إيش تعدي تنق إشتا أنت ويبرشو خليش تأحقا ويبرشكا إيش مية ييت مقردات مشك شيش ويبرش خلا تأحقا توام دابول خنيو تعزر إسباي دوز ياليت توشرا تابل и августе يغليل операции цу операции цул хал мартя يري زوي يرى مартя خليل операции цу يقاخل إشادق دوحر مартя عينيل операции إز августе عين операции سن ما يري إز цу يقليل تعونه تا إشادق دويش شادق مص دقو من يقع دقو من يقع تاغلات جيمسقو بير دقي تغينا تغشوة تغيشي شوقاتش باتسان دق تاق اشتي ريفريندوم خلسيك تا ويبرش خلا اشي يشخل تا ويبرش تسييتا مسل دال دا ويتقاسي قوناخشن دال مقلح شنوزي تروي تتاح مارتا ريبيتيتي ير ريبيتيتي الجما اشتا داتري بقلت وان بري تسوغينا اشتغال هايحقا قادينا لاتين اربو لامغان بو اشتغل يقي باتيرشين غاسشن لاتزينا تاري غال قادينا لات طوان بنا مو غاسقش مجكش دعلو مو يشان حوسا حيسن شاد دولهم كياتشدنا دودا ولش ديندا ين операции мои يو مارتي августе شجع إز операции غلتيجاينا إز نيق شو باخر باخر غا مش شوال مو مدعلو مو شادك شيء كم من عمدن مو قدر تناخ не просто репетиции دوختنا نو полноценный توام ولاقي تعبينك полноценным شابك مخبريت سوينا تعبيش بي أقرأ أكتوب نو أقوناي جروب نو دقو غلا قوناي دا ملا غلا خيرابو نوتش أومانيوكا يو أت أغسطس يولشا وانقر
شيء ثاني نا واستغل قنص دي دهيت بين شيء نا واستغل ده شيء تدي وانا مجگی izbirētini участакан шиец пулемет ля автомат ля герс хилкунга ти ваништ май митинг актига бол ночк тaqan войзен войза войзен eger du iireätsistä homma dahara tуда сюда atsu izbirētini участак тхоут ягасqi масшуша бол гасqi болш тан юқулани чуган اشتمل حرسة ولش اشتا نقلي ولش يدو قويتنا ولش شيخاخ قويل اتشوغان قميرة ولش يو مي ال از يرياتشاش ال وقار نوخش سيقابل يو مجر دو تاق ال حولش غاسقي قيتا اقو نوخش قميل ديش واش بغن بولش تاع تعبيرا حيش تكون أقول هلا تأبل غاسش حجرش دي تانتون حجرش توران بولميات قيادة بولا كراساتش بولميات قيادة يو قيتا قياد تيجر يو ويل إز قيرش توران تو تيجر تيجر دقيق يعني تيجرش ديش تحقيقاً قن بولمات بيندرش كيك ديش تشويان جو تشوين شلقتون شادقة تو حتى دوت مدر تو اشتا اتريف كمي دوت تو تصدلا شولا دلا اشتا تنوخ تا دوزل تدغيش اشتا تدوت تو اشتم تنديلا تعت دلهم سون تخامك شون اسم ناس ديتن شون ريس تغلمك شون تأخذ أسيجر دوت قي لازنا وش حويت داي تيجر حويت شا قدعت سواويل واويش شينا سزناني دو قلدلتن تحق شباك حبيل شينا بكتشو اوتومات واتن تعلاتش واندالاتش مش جيبوش بكتشو اوتومات واتن نوخش خلقون قيوك تا دوش تحق قوة شايش دوير ووقر والأقوى اشتاع مو эдер выражениях не подбирает выражение эдер еще камел дешхена أقوى مدر надеяна деш камел дина багаши وقو чуйч бетти чуйч زيلش يختار تي بريكلاتش يا багайл и автомат حوزن تيرك شوغش حالات دعوة هنقص إذا وي قومن تي ولش قومن توربال ولش نجراد ولش وي تاسبيتس جروبش إليتني بريجاد شو قاخل سكلا غاسشن إشنك دوحر كروان قلة دين إشنك ويرتلوتي وحقن ودي كوكازي حلويجنا برديلاش لدي كوكازي ويغني سيفرنا ايربورت ويغني تصدوحر تيك حلويك تيك تشوا تصدوحر سيفرنا ايربورت حلويغن تاعتيك حلويك تشغينا ايربورت تشوا انا ليش بدوال تشوا لازريت خيل تشوا تاس короче говоря ميتو على كوغا لازين خيلتن اربيان لازين خيل شان دوغين خلقي كل ما تقيت تاقيت تاع مسيت يختار تشوا يش حيز ويش نيت بيش جو نيت بنا تيرتون تشوا يو تيجرا مزدوكي ويغنيات انا اسيتي حلا ويغن قيج بالينت دي ويحكن قزايلات توشي تباش يو تونتي تو تدينهم شقلن خلا تو ناباي ني نوخشي ناباي ني موش يهمش غاسقش إدارجن خلا تو ناباي انت خلا تو ناقصة تويشلدو und als sag erst stabitan sun weisen chu der handischen der zweisweg erst betten weißt du der hat so erst mit der boel so ich ja dinek zu dina alles weg schädig zu zaditan schädinek no dina dega ist der dina schal ist sanna saga o qirshi qilur sagwat dort sag yo is halwigan
моздоки тига больница хили юх ووش والغيل خل قيلنا تاعتون ну شايل подробно штаюйца сикхила тига кошман цахила шпигун бош там бюхумер ой концлагер штя халхошвек юш цэ лично еч цэр еч лазина олш вообще чуа die чуа са дож де дож фосаган еч чойнт еч чуа нит бенах цэрцун суя сюн бош хила цэр يندربيو دقيق يندربيو سوينا جخار وجه وات يندربيو بريزيدنت تجخار دقيق يندربيو دقيق زي المان تأخ وتروع كلار ولتروع يزوجا أرد تقيقا شا كزول خلاوات شي هو تحت غير كزول خلويزر وابوش جو نيت بنا ريس تغيلر ترومان تتلات قوشي بو تحقيلي حلويغان قيلنا пожизненное лишение свободы хантуансун. Пожизненно хантуан күк отяқош сухажилеште отяқош күк хилатун дулен шадеге. Чуа أسكول شي يتل حالي يتل ليش ينتي يتل ليش أرشون تاع يشو يخيل وللي بجيزنا خانتو شو ولني بجيزنا شي قيقي شخينا شين خام خلر بوت خخ الديلي صاح وقطع عير واتسون شك دموال السن خام خل شادا وتاو مدوج سن شين بجيزنا تو شو ولني Чувальча Ставрополе третий больничек олш. Юктигата нах избеша сообщество Чилан информации. Цуналет тараски та мужги оренцин фамилия декцайосон да язинюсе. Начальник тюрьмы хилла цучуа цера цучуаха войнех нохчи кенчи зудбеша хилчухтер цучуа Церкюкш, кукш, дорш, der цадиштерше дорш. Еще цайокшца квадратнешца тюрьма и больничка. И уж цер и на живую церкюкш, кукш, дорша, и шедек хеш. Дома дочь, цучуаша, метташа, лазинди лушлартал, меттава лушвоч, отхоля волш. И шедек хазахеш. تشوف خنيق كان وقر خلنا إدر بوتسو يخزر تعرف يخش بول معري شبويش يقطن تليش كده كوكش كوكش دهان دول حق دعي إتس كوادرات نشت إتس ترما شو يقع يق كتل خلا تسو كتل حق يعني تسو شو عداجي شغل تعرف هذا بول كوكش كوش تسو خينا دوق وست دوز دري يالي توشرا دينا شستوي года Россия первое место по имплантации органов. Дия чурме женщ 56 первое место. Кияхан хэл цухайна Россию. Цухайна войнохче бай обоиш. Те чур и орган шуахка юхш. Ин зари сурту. Вайн теа динаг. Вайн хитча. Вай қам. وي عادي در وي تيت وي ميتادور ده تاتبل جانا خائ انت سي ويتشول انا وست تنت شاي ديو إيريس خلات سغلا نويت قسي شو يوه пожизненный олчдия вехкане күг ишт хош күг хелатин сухажиле тау лилш доч пайден доч күг хелатин так лилш хена ялшо ахшо дехкан цуцучва тюрьмачва свобода цегинцун независимость победу и цегинацун августе ай чуэлэн ёцулте авэчэр операцийна и джихад олшол ишт ичкери независимый ёлец шинтамю кайл хенна цегинацун ё шезар
مسول كل قوزلات شرع شولات شرع ولا إشت ولا وحقن شوارت أختشلوش أودينين دعميلو بروزشيتنيكش دوكوچناخ und شاء بروزشيتنيكش журналистش تكشليش بول إش سبروجدات بيش إش تان وديش ليلا ولش ويش خلار تأخر إليت نسبة بدرزليني وقيلا خلار تندي مسانا ويش خلاقي قوما تسيوتون قوما تسيوتون تا سوني اللتو если что ديون إسا حيتي شو ستنجر نيوا دودايف سيلك سونيليو تسوچوا يال شرا إيخ شرا شي كوغ شي ديچوا شي إريوش يخلوش إريوش مولغتيوش تاك مولغيخش تاشا ويرويخوش مولغيخش شات تاشتا دين شا أترويتو نتا ديدويخوش تومنach شي اتونس شي ديرو ديشتك دا ديرز دريش ليلي يالخ شرا ايخ شرا اكوك اشت حلا لحتسا اشت جيم كوك بوخش انت دامو قويتر اشت جيم كوك بوخش تاتيقش كوك شتيقا بيش يالخ شرا ايخ شرا اينا أشياء بيسنا تعني انت قوش خينا تمايجي تاع تنارش تاع علشول تيغل بول مايج بات تسو تاع اشتعلشول شبتاقي ونشيش تاش فتبو احتشتغا سون 150 بوتسو 250 بوتسو تاكوك بيليش تغل تانكوك تاع ايه شهور بيسن тренировок شيش خلتسو по жизни чуавол шхена его диевехен шхена أدينها شي شو سدات بوش شي شاغي لوي شو سدي أن هرت حجيم أدم خل سج نيت بوش سج خل دعوت أدم دعوت هروي روي شاكون خوش خل تاخ وش إيش تسا يلا شرائع غير داخل سو يوخ وحقن إس وحقن دوقو أخشى دلا يوخسو ديشينا شادك دينا بيرجلدك تدوسو نمسور حالات ويتشار حالات مسخلة هنت تفرج دك تيوسو إيتور فإز بوشنك شخلة حالات ويتشار تحت خيت ألج تحت خيت سايتني مجوش نو خان مليولا يوها شولات وان بلج خينا تها سون تار هنديني هر والج هر اوغروز وات تشنيا غيل ولديل جواش نيتس بور سيجمنت سغلير ودينا وحقان تان ديل غيتان بوخ دوت ألج قطاع خليلا دات بجيزنا خانتو عن والكسون إتعبي خيزخينا وات وحقن دعويقان كوك مسيت سنتيمتر دعك دي أبرات يش قبعي إزر دولار دوخش قبعي إزر دولار دوخش ميت توالوش وحقان قدوت سالش تو دعوان كوك تادلي تشور والش هنا شو ما قاتشنا حقيقة نوحتي شو قاتشر شي نانتي قاتشي شي نيني بيستاخل تابي شبو سايحقن اوت حولت اوت كوكت إليستيش تا قشواسة دوش تا كوك يتا تيموشن يوقي دعوان دوكنا واستغلاي قنوشة شابش دوكمش دوتيقاش ديقا دوتر ذات واي إشت تشيقوال تناولش دوينالدولش ميراولش إشاد بوش وقونا وسيماش كروي تير سيماش كرو إشت سكسون جناوات سي جيزنا شوز طيب قشو دوسا
سو سيداغر سو إيش سجينوات دوغ تاني نيسوان تغيرتشي أختي بوختي تنسان دوغ أختلوش خل إيشوش سجاو دوغ أختلوش خلوي بتساندوش وشي بريتشا تغشو قاتشينا Москва туш оч обычно вай кегичне али леш бол совет айдал долж совет айдал дуранчу да цхена это Советский Союз юшена цукелел ишт чехавал юхалаван лила лел темш беш цанука докица кичаца лила лел ю күктәдәйт даван тәдәйт ю югавиан ишлел Ist jetzt auch Turpel, ich wohne auch wie zu Lehrsohn, ist auch Deutscher Duboch schon, so zum Schick die zu Lehrsohn, aber näher man dacht, dass Kühr schon dazu ne, näher Halla Rilklets, Aschui, das Schier, Bahans, das näher Halla, Scher Bergkirch. Zum Dela da dotsek te quellan dutsun zum te quellnas dukum schilla qustre it dukum stuktiga diche dukum sti quellan sun zu zedinas shadin chunach eol schwarz dinak shadin edol schwarz hanuman der esh buchi khartstig duchi أختنا عيلور والشي غلقة عيلو إبادك ديش خزق ميلاغي غلقة غي وزدن قلاغي تناجو عيلو وشتا عيلور والشوات إيش تاقونا سيقوق شون يتلوك حوالوك شويك إبيت لأرقصون طبعا حوال لأرقصون إيش تقونغي بوشون وينوقع خلا بوشون بوشون إيسا دو حال نجا أختشناخ عيق تولر وقت تولر دو تول دا دوين نال ميرال قرادك تول دا دويتش دو دا سي دويل إيش نوشي كنش إيش تقين بول نان وشي دا سي دويل نان وش قيوش موي دينم بوش تولري نجاس لرجوخي تأرت وخلر بيقي بوش تول دا دو داي دوق دوزال خلش هيتا ويتا يوت إيحا دال مقلع تنوخ بوبليتشنا ويكروات تسلاتسون ديتا تا اسمع الله شي تعام دوتشن أما دال مقلع تنوخ أيس يازدنا دال مقلع ويتر قاسنا واسط Allah da si dolčina isan bolkenči se maška še dušune. Meger dot ahqa şu komentere şu işeriyoruz. Şu komentere şu işeriyoruz. Tak. Büyüstik, hıl büyüstik. Asan haldu mudik udal buhastam. Сук отсахиет тиг белых чарик, бо гражданички Украине белаш бютя. И хаба ою. Ассалам алейкум, массерга, ва алейкум ассалам вилпес. Асколе, ва алейкум ассалам. Шавига машвойл, знание маршо. Ури машвойл, Мартя репетиция, так аса эбокала ойл мельо мадох хумду вейче цагерз доч бинтуам ин духалу иш юхтуар дел де дукледе дел де дохум цеди негмаду дохума ца вай ома динти қачег маду وين دينك انزري إيش صورت دو وين دينك هاد إعبي هاد كيجات ديش ديش ميكش دو هاد كيجات دين هاد دوزيت ديش دو وين تعبي نيتسا وين جين خارتسو وين يتسن خارتسو انت اس إيوشوال إشاد
Tuambin uca ok cuše. I massu baistoknaveneška, hilitiš, ali massu tut emšuka, dukšmečka, hilui, dukajolčmečka, hilui. Šēc tuambin ce düütsua, diits ulvelčem tuam düütsua, تلما خلق طوام بين خلر تسويش ناغي اشتا تاع السوي هري وجي بوش طوام بين شعو الشت سدوت واسو باغ نو ناغ دوقوي تاعتك غطواب قوسي صورتا دوق بين اوتومات ولا سوني عندنا بيويك كوي سو جو طوام بين وي سو هردي نوي بوش تعقيت تا اتسوم نغا باسبورت دواليوش دوقو نابق سويك انت اول تاع طوام بينوني هنا عندنا طوام بيوتش بو بس انت بو طوام بيوتش طوام دعبالا بات نوخ موخ مقبالات طوام بينو بو كدو طوام انت بيوتش بو بابيش بو طوام مахкар военное положение масрадо свести инчута хилбиш бу طوام موخ مقبالات خيربوش بو نوخچی باتوش نوخچی مات بیس حقرچی یو ایش گرده اینش کیره اوکراین عندك دوچوا بعدو ایزا نوخچی بو تاني وقع بو نوخچی مات بیس حقرچی بعدك اید بعدو اصلا دیریز خویل هون ایش توی اونغی عبیتن ازریز و تا ناغ نوزی ووز بیز ایش نخ و قومن تورپال خویل دیریز خویل هون تونه تو شاسوک هم Duits geen stuk eerder het هم Duits geen dat als wielen wel wel gilischat is toen hoe Duits is toen moeder door zo als je gaat je wat ik Duits in zo'n gaan maar en dat het aan de moment dat ze bieden wel eens het daar bieden ook maar dat jo maar Duits het zo jo porter het de eerste taal dat es boetje nee kijk maar ook een je maar giller had Duits از بود اول خیلی شات اشتم اول عبردو موت دو حتى خلقت سجات وان بيشوك سجام سجاه تان اغو كديروي وقع حي خلي اولي اصحوزوا تعويل الله يولتو والله اس الج سيك سناب واش سؤال خا مديتا سورنا واختيشر باتسون ويليلي نقديتا ولا سنيدن تيشا ما تيش لارم مبوه الله دال سيدورق مسيرت ان اقتاع قايقان إنزلي دخم وعدل نشون سيما أشك يورتر تشيريتن كرانتوي سيما أشكر يوم خيل شو ده دو حرغاس تساعدين شو ده إذا دق تيجام ديت سول ده يخشوا تاري يشخنا تغينا سو وتيجا تو أردو ال تو حوس دغن در تو شادش ناو خزر تو دغر سيما أشكرناش بيسر تحت وين عايد جوق طوام حقر تغينا تيجا سيما أشكر تشيريت سو بوش دوخ إيش تاتستول هما هنس بكا ديت ماشا دات لقومش ديت ماشا دات تاك إيمي فاميليا دير باي أنسار دوك أنت أورغانشتوع ده بينهم بو إنزري سال وين تعدينك إنزري صورتك إنيمزورا وي إكوارتوش أس يشانيو إسون إنسكرت سيريز تير تشوا يازن تنيوز توينا بيور دستن شادق حديوش مدري تير غزي يجدو شرس تاق со стороны ورقسوا نوخчи чуа уч со стороны шолатом больше дуас дю хартом больше дер ворсу уже 95-6 года 96 года вот из 5 вот со стороны гурсуны цухайна цер дюча $10 луш со ньюзора вар кварт ха боқи ха бахи нохчи кварт бубош $10 боқа қиққа буэти чварум да йоқи скелет череп из ньюзора стол теха ньюзора ist bühne веллан со череп хүйш шаш баян бол нахбат се квартош буэ и ньюзора у тан Украину гражданство делилеш Тундель Украиницы кварт хаэц от ньюзорос лилин нагмадуй ца лилештек ца видео яркас кучуилан из ду ца лилештек
üsche büyük kamdu düç sana doç ça ramkiyoç büyük kamdu büyük melhula sona ona ol şu çernek büyük ça принципиyoç ça qahiyeten boç adamaliyoç olsa bu iuçer ona budana uçer геройцер ona üç buçer ona away ona asitwit nersan beş bu بيرن هم خلج از بيرت واخي ولغر وشوقي تنا قخيتن تو بيرن ويشك حجر وشوقي ايش قريت مي هو اما دالر ولق تن قادن تن دو قوس ولا وي دالر ولق تن دالر امين граждане Ичкерии. Органы вырезают из живых людей или те, кто между жизнью и смертью без сознания. Но над нашими мы знаем, как это было. Да, дин волша. Хауси, тигами органа запросят. Орган, махай мою пересадка. Люишься, общаться диной, цац. Шлин, махай. Хоран ищи, мекш мою и подходить, деш, умнистади, что тебя так, разные органы, что где печень, почки, какие гожи. Цундела, и орган ша, хауси, хангер уж, запросёх, анен печень, из укун, почки, из укун, киез, хауси, легкий из, мекшуац, так, дин волше, хайохе, дайайт. شيقي اللي كيتشوي سرازو دايت يوجو операцион كيتشوي شخول سرازو حياهم أول первый мехт ялбар кцуэна чуа дишеркс саламаш лума серга дейлер саламаш Асан, скажи ему, чтобы он все записал, это должно быть сохранено для истории, да си дуэльцин дела яза мадина цацум цкамер хала يويست وخلا خل جلس ويش تعيازين وشتا جلس ويشم يازين وش مدوق ويازين جلس ويشم تايب نشتوا بينج قدولوشة وشتا ياز دديش шумду да умола Аслан, нет, говори на русском, чтобы русскоязычные понимали, какие чудовищные сатанистские преступления совершала фашистская ордынская рашка против чеченского народа. Югдуйцер дуай кирда праз юас юас шоз куз асқиматар таджимал тан нохчумата ишер шейг шун бадик диза Аслан моборзюки антитеррор сюгер док саламашал далволахтюнг антитеррор, Маридич, революция шу в сознании людей. Цацуман сорезават, цубош тулуманте, ама из ох хитам больш, дик шабош тулуман, тяки агерч. Да элю аргумент, тало царелш, ша харцула харцу тило царелш, харцхилар ша тило царелш, нислуролш. Джимсагу чох диккиетам болшу цу добоштол дукум сун дойзандат дукум хейхле кверти умаду цу дүйцек та цацум шейлак هنا عندنا شدوي كوارتوش دا ديزي هنا عسونا يازين تعمو هنا عندنا أدرس غيرتي هنا عندنا خات سأدرسات سخوش يحال إبراهيم نيكر خو أدرسات سخوش مسانا خوشترت خا أدرس توليت российский посольство адреси уқери хауси шу дук дагаш троиц туамбам нахдершу ацерц ба цажимал хаусиш та квартош дагай изи вожи бош кварт бокчум кучу адица цадис просто та аудалса каравин чу хахкан сахум дейт хаус биqi пайден дачу вушта шаш тач о нахшаш ду бош дала цег бо асис يومش تيازيش حال يوتا تليفون تيراريستا شو واخيان وشا شاويغا اتكديرا واحد تارت تمش بين وين تورتي داوا واخيان ابراهيم هنا عندي ادرس خاي نيكرخو هنا عندي نكيوي تا يزي وجي بوشتو تا ديقز تا بيد بوش دول اميل شي تا هم تا بيد بوش كديرا وين لي وش كديرا وين مستقي بوش
хош един уаттеш бац Турции хойшенца вот додин Турции светский почал кю Турция шедик ку Европа ку Гамбурге Германия дек шедик цу Турция долшту хузачулдук дуйтишал и долшеду ва хойшен о ца шариат ди дуй о ца халифат куллари херди дуй бош на онрашт эмш бешхена شاش لقيغن بولنيتا تاتاني يتمش تبينا قير تعوما تدينا هنس واهوشن او نعد نقدي دوي مشكشن لوغ مشجي برنامج دقيوش نابو اتان دايت نشا وي انت تروس بعد دي تشوريسكا اولهم تاق مال اشتريسكا مال اشتا مال شا تاي مهتا بغن ديسكوسيا والشا قميل دا والشا هادوليش تا учённыш гоушакет тан знаменательти доор дуэй аш бошлик гоушаттоган ни сухарцу цаум ниси дуэй ал ишт qamel дешу но та сунж о пейд боч о та нах боц не qamil шхит сун оахи кварт бохкер буи та уцу чу атрашокач та чуилан das la duurtzerk шай гладира цанистелса та цнапкет висна ушта ери рулиш amma интересно хул قشوقة شوشة لو شو والي ملو حاجة سوا شي واخر دو شوقي قشوقة تجيم سقوط عبد الله خموي تورتي أوشة أبو راسقي مطلع دو شو ورش هذا نوتشان حدين حيوش راسقي موت بيتش نوتش موت بيتش بعد أما باه يحقن إس كلاس يحقن وش образование школьное образование يوش سقوقس تحقي образование دا تقييل تو شكولي دا ولا يجيبتي وغني يجيبتي واشنا انس يالي تشوقاتش ولا ما شولتن ديوات كلاس ايسولش كلاس بريت شغل تيك دا وان تيغا ديشن قوة ديشا ديشن انس هاوي ان ويحقن سا سون تيغا سون цаумха просто университет яхкан выпускный студент эрхуча обычный студент эрхуча минимум тайко шохул школёк и школёк тацул та университетёк прешара и эрхетсул студента қи қашара прешара цу болса биче цуна болба хам хатсун чи теории юцен қи дуцен да теорию цегдуку практически умшмани слой цуюқи дуку умш виш халду واخيرا اشتير سينواش دацадагыч дхом дац бош ташокачел придурок и духойцнах квертан хейгла эшулш ца школьное образование и санбеш бу ишчо школ чекях казул сага هردني مودو تسوق شو سجا انستريت أشوقات سو موخيلا خا سو شكولا أيس يكنشا universitet سو دويش والشا سون خا سيميل هيق الخيلة تسخينا نو أم ستسخينا هيق القوشر سو مساري الهيق الدو شو تسموت إي هيق القوشر سقيس هيق التخيلا تحق واخويشن إقاميل شيش تأشي يو تعوني أدرسي وناد نجي تا اوسا ملدلوم تا پید نخ بیل بوم شدت واوشن بیز احتریتشون تیخ کرچن خلق خلدل ناچ قومن یوقه شیمنینی الیش تا هم دیت ولولیر السگ چون واخوشه اوران حدوش هجل هر دهون چون لامزی مرخی ish دوی وش دوی بو سو например لامز دیشو مر خوب شو اما لامزم بعدی سيقاديل اما يقابل دیشو قصو и мекш дат аж объяснить die хакиет вие ишт мадуар эл табу балбеш تخديشي بخاري تونيس بوق اوراندو ساهوني عدنك باي ازر يازن خديس دو انت تروس بو تاق اي خديش تسو تا اوغر تا بريد يازن شو ميچادو دكازاترستو اشادق بخاري يازن خلر تاق اشادق بخاري يازن خلر بخاري بوغا سو اورانا دو حال دلاح إذا ديش لاتي خديس سومت تيش массу хадисов. Да, сумха хадиш дуй поэмарс мелдинок любой исторический личность. Цин хилло цин жизнь юч дукчнумш дукумши дукумду дукчнех дук исторический личность. А Мухаммад поэмар Дейлер Саламолз один из величайших
людей на земле керснега признать сегу. Да вахуши, цаддик из цадуши сун отцел и вахабисти, каратисти бош, бала есун цамуатер отцел علما دوش ات انت ترو ученый وات из ديكم ناقيش ديكم عامين سقوي اما ученый ولا تاو دو حلوال تسوي لقصن حال كديرش دوت قليلش غروزيا تاو تون شاو دو تتسخ بابا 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 عربو ماتلهرا وجا конкретно سكيتروش ابيسنيت دي قدي وجدي تستيني حاجه اوميت الامازون نخسون در интересно. So и Бог духом не издучен. Так и Бог так остицелоц, например. So цеметрис прелема схилдиз ал, so тешану. Так каабит и давер звеза, so тешану цуна. Но и со убеждению, со верою. Так so ist Bot, хаули ist хауале, иштаду кварт бак шаш, нахдала, мюжгичун бак, киши посольство чуга, посол Турция волчун, дие, садави оно, юан лечение оно, Кадирович, Ахцелеч, и снимать теш, и дагоч, турецкий спецслужбшаны, уишер турецкий спецслужбшаны, Кадировар, шей Турция, матоу целилит, иш кирбайта, иш ваталбайт. هوش بوشوخش أوش تقديره تمسو عبد الرحمن غاسق حوائتنو أجنتي دوات خيتسغل شو ملش خيردو تاق скажи мне кто твой друг и я скажу кто ты Бог молодцuna واويش не أدرس أز دا أولشك هدوليش أز أدرس أولشك شادق أولشك شادق دالوشونس هنا أنتي تيرور حوي سوقشون أنتي تيرور هدوليش شاش كوارت باقي شاش كوارت باقي أشتلا هدوليش حوسوي هخلوي صديق از قميش صديق از وصل ميلدلوم شواخوي توهردي دوي وجدي دوي كديروي ليش يعني دولش بريد مديت عطيه حال بويلش بويشون провокации يشبش الشابك تسويتشون الشابك وغبي سوق وغبيست أس разделяйте شو دوكو взгляд цумштир например وغبيست أولشوك سوق أما وغبيونك يوي توم سويجا إسانيش حياقتن غاسقش ديليشش ساريغام تسويش سو يسون دوش تقيد مشكشن تبولغا بيش سو بوصل بومو إيردو مشكشن تبولغا بيش يدا نانا وريدا وخقرو مو إيردو شي شادو أم وادولتن ينقل بايوي نان دايغانا ملور إسلام مثل إسلام بوشويك أوكرين داوانك ينقل بايوي نان يوتس هنادا وينقل بايوي دا تسو يوتشو تسو مر سودخو تسخيلا تسون كنت مجروش واغد إن شاء الله بوش ميكش وسونم بات سينا خي سونم تميك اشت عمو ويت عمو ديغردو وي داي إتن بول وي تشوديخ قتن دول وي هيزن دول فو إزبويتس بوبن بول ناخت تا بريزغا واتسديش اش بوش قميلش ديش تروش دوي تروش دوي ترو تاويجري دوي دلا شو تاويجري دلا شو شي تانا باتشال قولريوش تик Турция قول мегардушун Украине قول мегардушун нохчич ваши ичкери патчалкию демократическое правовое светское государство где религия отделена от государства кипачалк шо холгерти пожалуйста да وشان لوك قول نوحشي شو مقول هردي دوي وجدي دوي مش كشان دي ميدارش داو هو قلب المروش واخيت اترابوش برت مارش شو بيش قبيش اترابوقش حلق شابش بوصل بوش ويك راسقشن دوال ويك اتشكيري قوش ويك تاقد فاخسوقية تاقد ديلا وي مستغفو ازبايو وي مستغ مشجي بو كريماليو اس ديتشنا فازبين دوش تاولقش فازبين اش دوش اوش تاج غريون اش دوش اوش تاج تاكدير وين داديرز دغيرت شوي يختاكوارت باخشان داتولو شوي تا موخله سومصا شو هنادو شو هو هو هونيا غير باخكن يشنادو جو ледерум дуй حل бойлеш, ма с ними понятно.
yılış beş. Ter biografi duqoy background olsuna. Biografi haşça ordu üç miçer buy ter huli yıl doy miçer behkan buy qigen qida tsaviş. Ta qi duq akademik qila tsaviz. Ta связи обвалбину, он бешил республика, связи обвалбину, се кошал, и агенту эль, сва كافر ومرتد وشادك دي سونشو بيرشايل إكراز يزنا يحتغيج هين تأداجي تارت سازي بيرش يو تورتي عشلو تليفون تيريست إذا هو كروتشي تين سوازي إذا نوغوك سون تخا إيو غاسقشت بوبر غاسقشت إيو تركشت إيو يتانا وقانا و يهوكي يجي شوية كويرتن ديكو واتسا سون نو تسوغ أتشنت دروغويك إسانويك وقسون ينقل باي واري عبد الرحمن واري خليل واري إسلام وملو إسلام مثل إسلام إيش بوك شابش تساش إيش بو حالبوي أتأهيث نشا تشوع بوالبيش تليجرام каналла ФСБ-ю تشوع بوالبيش أش ميلدويتك عياز ديشتو أش ميلدويتك شو سخرانيت ديشتو شو دبيليج تاياونا دبيليج تا نوشايم اتومنا دالوچوي كو ادشو үш хагуча бош та чот ивирзнак чодинант ивирзани оле дат эт има вирна всё внушаем уй и внушать дешцун объяснять до тацу антитеррорс бога и нахаллак мабие бог и дебили ла мои халлак и дебил и нохчи уй мадия хам хиз мадия халлак мадия. Да, он это делает в резкой форме. Цу иш доке, аж доказать, да иштах, иш да цель. Кварт бог карбу. Валлахи бог карбац. Ашам бог карбац. Ца аудал гулавин и овойта руаш, ца да и овойчана цунах. Цусаган зихиду, шу как обычно, хали Абдаллах войт наш буй, Франция, учители кварт бахкит. Сейчас еще дикон хедж. Да, Абдаллах берит чокашло, берется дойче, шаш лидерк. Хор спочатка Россия посольство мою. Цу посольство, с примере алёкшон, Хангашвили, Вичхена, Томар Шадар, Барт Маршоюк Ичингас, ишт митинги Эрболгеш, бу российское посольство, Халгаца был, Меркели посольство, елч был, Вашуму дал Меркели, Меркели Гудина. Нем чудинашун. Орас кштавинашуаш. Российское посольство хала бахцаля тига гуру. Гамацу российское посольство хала вахча гурмау. Цавахча гурмау. Ее снимать мое и шайга. Просто хала бойлаш буй. Царь цавиш тигвах тига из засветиться лиду. Меркеле да дизель. Абдурахмановар. Абдурахманов. Джумаве гуй. Цуабигар пеш цумехте. Перяшк шлуришун я омлуришун хагуллушуал. Атай итсе гулвелартик. Üç gulabin tabiga. At siga beşa, siga hins, siga hillers, at Merkeli посольство hala. Swa ta zudialecek, ta yergelsek zudialecek var. Sun zasadiya, ti keçbellers, sun mamatoj, majvaşolş, toyz meeting yalech, ha boş, İstanbul'üş, lech. Dela echiç, ez nochçik ente buqoş borsa. Daga haydaga deg, ne daga dats mamatjo. Hoş agentur khilla Хош тигяхкан асозуди алинчиг воган чхена тигасун илуя халгулбел гиксун эрнах свет митинг яхилла хош мум кузал тиатсу тах киетс хош сатоп хилла хош сатоп хилла хош хахилла мас тузик вошин халитан шевешин итан алцаго яқыр берлина эшбш беттер цугена хатибахнаш дө хатибахнаш үш бар митинг яхиллаш Соваш стreiz meeting ахилла бу боиш бу истгул шуар буж ал. Ума яцеитал. Иш на бу qoş. Иш дюк алил шара шайла гнил люк вайн юка. Мüşk şende bolga беш. Я март на бу вайн юка алил. Сунам ца мич кайч реч бу. Aslan soğune deni maş olda. Ta kommenteriş
Первый тур по Байсангур. Второй, который ты говоришь, Дэл Мукла, мы будем снимать. Ола, Нисам, Боледи. И что коне? Шай Байсангур, сану коне. Цундиет, я кюкти дилмет кбат, чо йоч. Нис бо аслан, том дацабал, хаут уамеш, когда враг неизвестно где враг, он может быть рядом. Да, леди. Ассаламу алейкум всем. Асан, как дела, как дела? Ва алейкум ассалам, джамлейл ночью. Шайдик, иду дал бухастам. Шо будешь, что? Да, антитеррор вообще жгет, да. Антитеррор дик дюц. Антитеррор шимнени бог. Дик гама цагилищуи. Цума цабо иш дуи. Цум иламас цабо мадие цабо цу. Шимнени юцуи бог. Со иш кетта цуна бог цу. Уха иш кетта حنيس وات صدقواك الخز ميرز دشت حاجة إلامز إشت ديشتو هر إشت دين دو حربايا مرز ديلر سلامولز إشت دين دو خز ميرز ديت تسويلقش كورت باقوت تعبير دو واخيا إشي مواسوايا غيتن فني هادينا كورتوش دا دي تورتي واخيا كافرسكي باتشالقوقي كافرسكي بوقتنا светский пачалка, кафирский олца, значит, цу кафирский пачалка, уахиан, юхашел и алкогольный клуб, щу, уж бар, щу, ночной клуб, щу, массана дегду, разные парад, щу тига, ша дегду тига. Халифат, юринак и Турцию, яхар, дайс касер, бред дюр, und als, и халиф, шбубош, бой, османский халиф, вот рошан, президент уч, милу, халиф уч, она, шешавол ваш виш, лакцар. Это известный факт, исторический факт. Ах, да его муцева ищет образование. Шайвол ваш вышел, ху халифатю. Диц вахай, хажа, дукварак, хар ищет маду, цуша жука дохш, шаш цадо бош, тац дюцкаш, тац обрывать вещи, тац хад вещи. واخي حاجة أهري لريت فيديو خادين حاجة أقوى إبوغي هدوقواك إذا إيش داتسون إيش دون أل بوال بايشتاق بوال باش وحيقل زناني أشياء شو علم دات شو جا علم تغيل شغينا شو كوما تدلوا كورت بيت صباح لشو شكولي أقزول ديواتي كلاسي دا بتا وشني كوي تسوى دو أميل وني عادينك شو مولاش تير وني عادينك سينواش تدغيت ديز سينواش دعدغت حملو وبشي وحيسا دعدغور دوي تسخاهم حيسا دعدغت بروبليميوتي تسخاهم نيغا ها يعسا دعدغت شخينا اتير بولشار او ويترووتي تسخاهم نو حدش نشدوي عبد الله تعوني عادي نقول قدك المرزاو اس مرزاو تسا اموري وهو عيسا دعدغت شخينا تسمو تسانتي قيدن تي كويرتر مس وايوجا حمو نعري بوغر بون عيدل دور دو جرقل ناخ بور صدا يوش دا بور امر دالي شو فتوية شو دشان وسوا ونادي نقوسوا مشجي بيت مشجشان بيه فاز بيت حين تسخي از يوتشو فيديوش حاجة قيت جميشة يشي بيت مشجي كدير واري مدير واري ونادي نق دينس واتي هرواتي ها دين امدلت والله يا دين دوتش والسجي دين دلت والله يهودا والله يا بقى بيتش لا ديوش بش نو قويش وين نو قالوا ما سؤال ويش وين تيرا توبيو يوك جروب ما يويت يوك سيستم يبوال بش فيجيني عبد الرحمن نويت نيمزوروي نوالني شايش تسعشوش Цари бог бин кичем вот ютубан да шай зер плач дож яздеш на бор отделч а ночи чуа яздеш гизмах моя сулейманик дититаш яздеш ши сагушун хор отдел ши қоқ сагушун цана уиз дитсе уч цаумат интернет чуа болбеш сак хакарвеш ақарда был хавалвеш сак хакарбеш завир бавату ца диош чу боле арабский ник шхульцер арабский матла үшсан чуа бусал нахцахул Амел Диашвалш, сум Сейн Гиндук, переписки. Чуал.
حميوش أديريرو هرورت أشيك ويستخلشنا ستوا صبر دي نقلو مي وين جويا إزواج سو تريتي بولكيرو حميشرو سو شيستو بياتي بولكيرو سو بيات سيدمو بولكيرو نرس أبيري بيسكايو شاي قوش وول شو بوصل دين دوش شو ونادنك دوش أشفك موت سير ما بيتسر موت سير بيتش إشت حلدو إشت بيش بوال بوينتا سير حل أي وشينك شاي ووتك واحتا شاي ووتك بيخوة دينا بيسن دوش دو غريز يوش ونادنك ديلا والو مستو ونادنك و شينك حل أيوة أويا إيوين إبوال باتسخا وإبوال بيش باتس ويا своим трудом, своим энтузиазмом чисто ишта адох шдуэй. Но антитеррор намного открыл глаза мне, да, Си Дуэльчин, конечно, у Тузиков давно не смотрю, но антитеррор как автор и канал в целом, и все участники. Супер. Дела, бук молодцы шбукыш. دقال هما دورش بيتتسارش دقال قميل شيش عشبش بوي واخويشن تخوا هوني عدنك دوي تخوا ويجي تخوا شو داس تخوا شتوا داس والله داس سوام وات غاسقي اجين شيخ تا خريوش اخيان ايويتي تاتوالم ولا ازوينات داش انت روال سون تخا ارون بوش كوتوا سو نوخشي بيلان سو ياز داش اشته نو ميل دخبر ايش بيش ابيستوش اتاشبو هين خا ما خيان شوني اجين توي دخشان خا مقيان تشونك زدرستي قالك تو زداتوين مو تو توزيكو زدرستي شيك ميل قالك تو شو زداتو ياش اش مو هينس حالت اير خچا يق دروش كيتي عليلت تو توزيكو زداتوين وشو يخاريشون وتسو ايش دوات بين بوشون ناخ شابش دوات بيش وشيك زدرستي ميل قالك هيتس دوات بيش عفو مدير دي تليجرام چوا لرلو ويور دانات اليرس رو и ахч до ичек гамагу ахч до ичек доглашвегу ахч до ичвега чаще всего агента хельмег но цуннам агент вомавати цун до ашама вы агент он аж до ичвега знаешь сагате шу он готов жертвовать деньгами не словами искренне Üç bu peru halüç bir. Üç bu tel koç bir. Üç bu на карандаш записываю. Har ахшло шу har bu ala doglaşvegu. Не просто там чай молш. Может и кокш ашвег. Bu ala деш. От сумнага зулам ду деш. Хаму жопца дюр. Дальше общаться, дальше митинг шилил. Валла, вот сум шух. Шудин маца üç. Ешу маца üç, ешу вообще республик, доғила маца, что гражданство амца üç, ночи, елам езерюшен. И тут антитеррор сбок. Что бали доила шубок, что эна قيتيش تجمع ويتعنوخشي دوي غلقا أزد خلما دي زوي ماكا جوكتي عيروشن مشجي عيروشن كرسنك عيروشن أتيست عيروش شافك عيروك وي ماكا أشاش عير وات بولي هروم كرچا هم غير شولتع شو قوما دلور داوتيم خا أرسون بروستا نح غوشة تقيتي زبرت سخلت نوشي قامشي نيق اتسدالت ديلاش مش كشريل دويتش مدوي دوقو أشنش داخويش عاما بيش تير كانالش رسكروتش وات بيش نو ويك داوخش ويوش ديسكريديتيروت بوك بولما بو إذن هيتس بولين ما بات حبوش ما بو دو دا ولج دين دا عبوش بو اتسي وات بيش شاي نو ويك شاش بوچون دا ووتس ويش چولش قيروش تساقان دا ازر ساقو بول وقتر Цан сагандя, ца эзер ах эзер сагу, вол бокцер. Представить, да иш? Милд а ниц буцяга бег. И цасаг халеч, с дохки киечки несун дох умареви. Секретный архив чуа, Мосгор судя. Цучуа, дохки иш, дохки ваш, дохки де, нен, дохки суаш, суиш, цюншичуай. Тербеешь на каждого, справка шарк, на каждого. Так, докать олшву, шецана аш, цюна
например, вош холил, иш холил, цюн ишибер холил, вешибер холил, я суваш холил, цербер холил. И обработки лоцк, ил ищут за что зацепиться, хамичты алоцеролис. Хоранец а слабость мою, цане бер, диез вукон наркотик, диез вукон ахч, диез вукон киум, диез а слабость, хорсе гемаю, а цуманте халоцис, и лоцун. Цацве кир во, вож уец, вож шантажировать, вот цауманте алеца лоци. Ишт лил де шумшду вайн духал. Ах, вой. Семрел диз цуман бал кача бизой, семрел дизой. Freedom Lava. Эти игилоиды ничем от кадырицу не отличаются. Одна диктатура на другую и вся та же разруха. Из игилоич мюшкшлиляшбар, например, Саддам Хусейн плотно вязкш связанный вор, ГРУ связанный вор, царь обучать ешь, царь Баас партия Баасер, и игилоид от партии Баасуинер, от вязкш водеш. Бывший президент Калмыкии Кирсан Илюмжинов игиллигер нефть хапюч цуна ахчалуш финансировать яшер. Сэр ах нефть талур акарцан ах чутур. Цаммуца уйцер и нефть Кирсан Илюмжинов. Кирсан Илюмжин уйч мадацери. Айдлу, васкар, мижги айдлу, магамагитан лили чуали. Конечно, беш бог болбу. Я раньше дома читала брошюры хадисы о пророке, но столько всего просто нормальный человек не будет делать. Я не говорю о пророке, я давно уже просто не смотрю хадисы никакие. Да, хайн дин амулей, дин кит херчуй, хаер уйвар, халахти юага, маж уахетя, чалб датильня, внешний термовелио, соборди, сел малу, внешний матерлу, внутренний терлу. Поэмор внутренний могил делит саламонцу, и могил внутренний чистота, могил и хилит. Внутренний хилита тебе нужны мозг. Мозг есть, мозг он хила حقيقة يعوران حق لنا غاز قيمة لا وعديش ديز هور سورة وعيش يزع هور سورة نخديش بخاريش بو تسوت إيرول وقت ويزو حتى عوران إيرول والويز غلاونك عوران دو أت عوران إير عديشة ديشة دقا حقيقة تأخ خراسو أكو نغتقيت تأخ هبو بخاري سبو مسلم سبو وقو هبو سو نيس بو قد أنت ترور أوجه ديل دين سخول محمد بيامر سو عادي أندول دين سخول بخاري دين خلقه потому что تعاوم قلدو شوات قتاوم تلود شوات все موت لود بخاري هنا عادي خديش دا أسون لوجتو سو قرآن دا ألا إش طلعت ديتا вообще خلا بوش بول ناخ цухена Сэр Бог, может, они ошиблись. Адам Мадуи, не говоря уже о том, хор пачаху, шилуч эо керчдини, таган даусиш нохчи чуалеттек, Россиядек, Киченадек, просто хауси Саудовский Аравиядек, хаусиш просто, китгейн вогамацавис, хаели даусиш, цер президент шубо митинг шмайе Бог, совух и сейн хеззек, чуа дешнак, чуа митинг швахцамик, ай хабух. دير بوخ كارولو تساريرو شين دعال أدم تسدالي تسميق أولي فيتوا دال دو دا فيتوا وين مكشتو وينم دات بريد ما يوز بريد полный настоящий бред خديشة داتس بوس إيش датис خديش دو خديش боку до повествования из жизни биографию там любой Дудаеви там жизнь дичвульвельш خديش тук да яздештег рассказ как Дудаев повел в той или иной ситуации. Да, это рассказ из его жизни. Ишхили дерхила, соцунах тиш. Дерхила. Я вообще дается, не издаться. Дерду ходишь до, потому что это историческая личность. Одна из величайших личностей всего нашего, всех времен и народов. Это факт. Целуак матиш цунах, луак тиш.
Ну сотиш. Да и хильче, конечно, хилла. Су цанни доудина, цанни цхазкамелдина, ухон бер хайстан, ухон аваждина. Конечно, и кто-то запомнил, записал, ищ дарья. Что-то собралось. Бухария с Гулдин Хирду, и Муслим с Гулдин Хирду, Кичар Гулдин Хирду. Может быть так. Не может, домадуис. Но то, что до того дугдуй хадиш, само дийцер, то что отцел биваганвать и Бухари, отца эзер унядинак хадисту. И хадиш яде Гулдин даязда и мухи энбуш, математически садуючто. Дуку логичный вопрос, мадуй, и вопрос дала дад езой, хирца езой. И вопрос, да, критическое мышление о отцунах. Любой умой критике подвергать здесь. Дела уэлэр дэтсис. Динчур эр уэлэр дэтси. Цу муслим, цу антитеррор сейлэр. Хо муслими Бухари те хадис алец. Хо и хадис адеш дэтса. Хо критическое мышление егерчуатса. Эр уэл. Динчур эрвелер. А эрвелер, хай вопрос задать, чувелер. Он это грубо говорит. Но Бухари, Муслим, кемелутигах, это бойс сунешь, масан хилбойш. Цери хадиш та, цо грубо бой, но цунме анху бохцу. Хай вопрос, луа бох кире цакуш. Ауда да кирма кире, бо беш да цой, нохчи да цой. Ой, адмаш да цой, кварт дал цан улкам бельма буй вайн. يا أم يعبل المباتي يا مسلم سي بخاري سي بوغ دي أل المباتي ده لا حي أويلا حقيقة بي بخاري نيس ولا بخاري بوغ دي مسلم نيس ولا مسلم بوغ دي ملوتي وج ولا وقن دي ну не так же баквально все я побежал нет цуна уқцагул так нельзя аудал мой аудал махил бог муслим антитеррорс Бухари аудалуца бос, Муслим аудалуца бос. Просто царязинек, точно царязинек, хакачимаца хайвен. Гайс киматламадуай дюшек толти. Харб матлауай дишари, ама бин имуат зуқорг жуқидуэл вайдалари, шедер. Надах. Хал и милуар муслими Бухари, Динхума, вполне может быть, я это вполне допускаю, вай киши хаджи, кунт хаджи, вок хаджи, церхил учения, шуй, цер дулин долги учения. И сан исказить тенхил мекшмадуис. Почему нет? Я это вполне допускаю. Тан цумел лили накинс вахоши хинц келнаш дютца тоже как хадисы гулконе. Ой устазу, ой гдицнак, например. Но там таналил шубове, милуе мижида ой милуе цу таналил шубо дин держаш. Юхонядин хацаворул шуй ва хацавул туда-сюда. Бред мой, оранте элду дунянчу самел кол лир долшту, чун сада уйцер долшту. Ахера лил шубо. Но сада уйцер дать просто дук вер бо, ду цериш, что лира мой, но инца пока та масит байшо, таши байшо уже. Хредуцин, но или лил шу хренца кайркеш. Связи вай га телефоны, связи цаолис, хаамца боцу ночи гамах отцал хау уч хола долша. خامسة بو أتصل وز خرنيت الكرانة السنة والقديرة والجتسة و كاكتا И Бухари совпадение, хельмекшон, они понимают совпадение, яхт алхит ксоны, совпадение бак киселёвинде, не думаю. От антитеррор стартуча и Бухари, и муслими, и хадиш, диц тулдельшайна, российский суд запретил книгу Бухари, уняденек муслим, такие книги, чукус информации, ладволаш. Ахкуга мижидау, вахен, аш. Я не согласен с решением суда, уняденек, миняденек, это уняденек, священная книга. Так, Бухари, муслими, وغبيش أختوزي كارا تونغوان داعيش كارا
из поддерживать, да? Межидовс из поддерживать, да? И это невероятное совпадение. Антитеррорс и вопрос Айдадули и Бухари и Мадуйцу подвергать еще критике. Бусалба удела тишу дель цаор признавать дешу бош ашу саги. Он подвергает сомнению, что хадиш не истят. Ну, цум бадидиш, лэмас дега, цацки вопроса олцу. Но с этим отдельный разговор. Охтяцу элма эльна цера инзери дух болбина. Просто так мадацер. Отцелва ирдер здесь болбешем. И не нёк система. Есть полезный уже, беш полезный идиот уже все дальше. Да бойтесь. Хал вирус чему-то и вирус цены. Да уйди уже. И дальше проповедовать тоже. И вот антитеррор. И он дит волю. Все, межидов. Эра вен сунам цахезет. Книгу запрещенных нести. Может, несли решение суда цеги на сун. На каком основании? И все. Чадеш дуи. А жал Россию запретить на шун Бухари, муслими, унядинак термизи, и цаки, унядинак запретить на, по-моему, Бухари, муслими, вармуатсо, ши. Я цау ищи, цагасон, я йол систем. И чукус. Это говорит о том, что антитеррор наступил на мозоль. Цоганты как бэхкан. Болезненный меткаринацун. Он не потому, что он тибахер, чури, лохшу и выход. Ох, юабоз, ох, креативный волш, идейный волш, и гумш догадуш. Интересно сагуч, ох, и антитеррор. Тюн видео аж хайща горду, и вы интересно. И вот лохшу еще комат сбал будь ночи кантуи, ночи кам диш кантуи. Ach диш ват из цаума дат, я дахкерш, ахчем. Шин уйшредут цут я вэгерч ночи цимюш дуй вэгерч цут я лилу шват. Ах каринакцун лёхш он задавал вопросы. Шашин анализи нацу ами нацуэ хадиш хатцун уран хатцун кихатцун докум хатцун сун цадой что лунш хатцун, например, свалджима и вала. И одновременно цут караин цу цоганты как бэхканцэ мазольты как бэхканцу цэт. Бахна межидов куск сразу матерый КГБшник моем межидов. Ал Бухара дешеволш милуар Кадировец Амады цены цуях цунц дешенуац ну цуях нагяка цигаша вирбокчеш. Ал штамповать беш эрхец могуиш. Има вякна уахой хуняне хадисса. Гойшун Россия врагю махай массана бусолчне. Гойшун Россию запретить на шуна. Су не случайно цахит. Су уверенно и случайно цахилар. Харумац анда диез вай ночи. Вай ночи гелдиш ду. Вай бусал баду. Вай ночи ду. Но вай нюк абусал боцак. Вай не слой. Вай цуна цец долца диез. Вай спокойно объяснить то диез. Спокойно. Грузия аж ночи бушун. Бацбич. Керста бош. Иш вай мах бахч вай бай безиш. Ночи вышел. Ночи вил, сейчас нахельш, цамюжгичун духалуалиш. Российские посольства, митинг и плакаты эрвалиш, ви ассабошун сага. И сейчас дешцач, а тайш болтачца деш, эрен. Надоулиш. Шох кюрат хил, шох кирлук хил, шарум дулади, дацер, яцуа дацер, якитаму дацер. Дешевый хамил, что и дешевый. У меня адрес мечата, хаш. شو قاعد لوتي ترموش شاش ومم دي دات اما جواب دوغر دو ابع بي دو بتوشنك شكولا تسيقش ديش وغن ليلا شابوش школа تسيقلوش даванек цу цига моде я представляю амбиция шхирюцин аус не хира хюш там извож хайн амди дин хадин хир чуй шоустрай إيشاريان قوال إدين عمادش أخي والله إتشمس حين قصد إيالشنا إبت أروى بتا ويحقن قروج دعوان سيونا سنواش تعيغي ديز على الخليطة ونا دنك تشوق يسن إبراهيم ونا دنك متشاو حوس حاش شهودة داق
هو دوق российский посольство وای تيك حاج خليته او اشتو قونا ولا رسي ليه FSB ليه هو اشتو قونا ولا هو تعهم ديتش ولا FSB انتير دعلوه دائما FSB ييت يعلي انول انول كثير سؤال تعبيق الحالات مسيت تقيتي يهتا سيئت يو اخي يو يحتاج كثير يعني قميل شدو سون هرد نيري يعتدي نيري هوني عادنك دنيري بورصة قميل شدن يو كثير يعني واخي قميل شدو ولا شو قيت دا قاعدو يناتو نات دوتشن له دا ديوش بريد ما يسار يتك ميشر حوال حج هولي لنا حج ملو حج شاش سجن تاعو شاش تنقل ديوش دلا تاك السلام عليكم وعليكم السلام سيمو سوي وريمه تاك أصلا قوم توق نيس بوخا جملة سوى نوتشي قوم توق أدلان ستويو أصلا موج أودي كودال بوخاستم أصلا تو ميتينجي حلبويل чайна Роспосольством дюхальбат амцена на публику, на молодежь надо было сыграть, молчать нельзя было. Да, но из-за этого, смотрите, царь, дина кудар цухена. خنگشویلی ویچ نه زلم خان ویچ دال دیق الویل دال غزوة قوبل دویلچ دال مقلا غزوة آخروقه غاسقشة مجقشة نوحشك أنتوي شين دو حلهت نورال مسخة دو نوخ عليه الور إشتا وشتا توان بنا ورال خيس متاع سجع هودر ميلدر سون إساق صغير ويزن خيزة واتر إتالوي إيش خينا نغوغات دنيا نغات يوخ تام وي حال تام بروكوراتور حالا ميتينجين سودي علو إزواج على تاو غوخلر نوقلو يغيش بريش تسخينا از ديزن قيمسيت تزا ات برلين يعطوز ميتينج يعدوش خينا تخوت سخان سو بروكوراتور حالا تصدقت تخو نوقلو يا ديش داري بروكاتس يري تسوينا هناك تسونا وقت تخيلر تشق تصديلر دي دغر تو ميتينج دا شادك ديو تأخيوغا ميتينجش روباتيس تلوان توخ تخوت سيك مارش يعدولش ميتينج يا غير ترشاش تدا سودا علم باش سلتخانا وق تسوى مي ألا بوغ سو روباتيس حدين قميال نقسوك مي ألا بوغ يو مو مي ألا إشت مي ألا جرقل ناغن سلق يويل غير سقوينا قانير سلق إذا جرقلش ناغن خات دكتا دي أرسون انتك سودي أحسن إنجيشا نو روباتيس حبوغي تأخيوا أتحسد وقديد ومو تسيوا ويدوي شاش قيمة ييز وميتينج وقيمة مارش يعدوس وولاريم أس أرجنزا واحد إن دعوة سعديد نو نيماجو كروش تأخ سيدا منك بوس سيدا مش تسيوا بوه ييزي بوس ويدوي شمدو قيمة ييز سودا ال سو الش ميجردو سيدا ميسا شا دو إزواج ال يتاري ميتينج تا اشتك ايربول شينا هوش زلما هنگشويلي با ايدي ماجولش سلفيت موي تا سلفيت هوش سلفيت هوش قير سق خلقي وينا تا قير هدوه وم وي سير واتسري سير هدوه ايربولي российский посольство халабахч وينش российский посольство халамаини سوحلا بخشة روسيا تقيقيش مايات وش روسيا نخمبوي تار أول ميركل أدمنسترات هلايز ميركل نخل هيت ميركلو بريناتونا مليون سريتسو مصلناخ أقر خزر عيدلو خزر شيء يوقي بوليتيكش بارتيش غير ما يوق دوجاني يوق ديمقراطي ما يوق خزر ميركل دياتشدو بوسالنا اسيميليرو واتساتسا دوتار ديمقراطيچن يومشتي تسلو توجا احون بالين وين مليون سيريت بوش دوقو دوينش خلاتير شي بارلمانتشو ميركل ديتن تاق دا بلغي
подчеркнутый мусульманш буй, простой нахшайц халагу ирбеш болшаш, на халагул бой. Да белгы. Меркелин қиырмаштүйшсан, ақ уқар элмадой Меркелик. Хажал гоем ахабалина, вай халятся преступник. А миллион сириец чувитан, вай россиец отношения шюреш. И салафит, винеш, и халят, и чуэлен, вай террорист. Красиков. А ваш хабахкан хун угрош ячбу, хун камилш ячбу. Да сюда. Цундин дерцели. Иш ца угроза, ца Меркелин ешса. Представь, да иш мел низко ва эггак, ва дөжакар шадул лук. Матовой лилендеш, шейн лукчак, цугаск, шда хиждеш, гаски мабуй лилеш беш. Тут иялехтеш, тут тузикат иялеш беш, гаски мабуй. Вот и все. Вот и все. Да, цахадиц лесон, халита мой, джо поборник, там, защитник, туда-сюда. Халитови ваша байсек тяхват твиншин, ше вауит ше оли Украине давид. Ше кузау хаюл газ боши вешига хосанер шалеш хаюл бош, камил штеш. Та аста видео йок, шваш цан бушун, харитсик дави, аныч йок, короче, дуалу яши, шайца движение шина. Все. Сут я халитови ваш Украине قيخيش شوات أوكرانيا دعوانك قيسё دадей леркис заметьте дырешь все как только раскусили теперь план все как будто ничего не было халитови ваш все байсак тяуаттин туам бадал байсак тяуаттин носак ёа лиша ё чице туам бешхлвиш все кивиди ошца говаид автомат бюнаёш пулемёт ёш санаш хабош лабош буш бацваниш все дадей леркис идук ацумши аштидан бой шун гурдушун мичер ху хадох мухду ашен ханять илил да я цуман мелла тяхи гоузалете просто ладуриш да бохчно хюттерен бош дачун со моста вачун со ночи қол моста вачун со мужгшен бох белчер моста усо уй цен шейнаха Аслан в смысле правильно говорит. Заставь дурака молиться, он роб себя расшибет. Это про ночи. Сауди в золоте купаются, а ночь из-за их честь с ума сходят. Уж ночи, бать, полностью арабизация у него в голове. Да, уж чисто уже ночи, да, бойла, уж арбовом ждешь, бу. Дугарца из-за поемарец не спалаешь. Делишь, он оранди ишишца. Армуатца غاسقماتا ديشة نا إزوست عمت أخوجة خديشة ده بتغونكو بدحر كينش كتير تعوض ما بيسي ГБшник конторию тузикер, говорящий на чеченском, да? Валай темшину мадой динена шейдага чавель шеве кефирский почалкш ашу буза бюзан шейн ахч сатич о, мои права нарушает, цашей баунш, хахья цабахнах. Да, баду каледи. Ирмолой программ с хаяхшибу, да, имя в виду. Ихняя методичка завета Ермолова. Именно так, да. Асан из была 30-е годы и по сегодняшний день убивают всех, кого они хоть чем-то боятся. Хадис это от хадис. Может быть. Война не укашворт вирчдер амнах кам сан цадер вирнаш барца бур амхинц и хадиш вой мах дахча вой барт белна. Барта бой бурина иза нис дат тоже та иза дадис и салафиш бой ища войнук ахир бушун вой ук дат иш датета войнук бир иш хирбу те кварт бой кремальчур лубянкир грауну лилеш бой кварт бой из бой цара дахаду бишбек
А виж дахельше, бехчани боуш буш, дой ардоч. А це кварт на болець, іш управлять беш, іш чухвахш беш. Хал антитеррорани, никархони, цабол багеш. І кварт на боле, і кварт на белчут, я це тани кварт бахертер, ба це дга дор дет, і хум ел. Іш там op elks uiter дет це, давай, хажав ума бюрсагу, ма ейсагу, і зважбош. Müjgi buxşun, kesta bu iş, kesta ba satanişçe bu iş, eza bu iş, vay doyş bu iş, vay beş bu iş, vay dey bu şaş, el vay intikoyşan aş bu. Vay tsert sağım as ne iş şaş onadala. FSB tsqamu qadiyitiş. Sağım prosta şaş iş onadala FSB yit va xoşiş. Şaş iş onadala. FSB bagayak matsa bart marşu yitule, tsuçwa hagiç khena. И можешь уахать, иншаллах, кафиш Новый год поздравить мобила, аста поздравляю, альцаум альсуик бехш болнах, цада висцелер ксуик. Вот амуган хадай ФСБ йитиш аль, цада висцелер. Вай не так, раз кибиш чан хил дел наат амин. Достойно хадиса у бен Салман написано, что в исламе вся власть принадлежит арабам-курайшитам. Даже если один курайшит остался на земле, это тотальное правление, полное рабство. Абсолютно, да, изет баду. Курайшит, сунам маул. Сун, унанте, курайшит, сун, те ахилвиза. Дала, пайомарин дейли, салам гулцун, цак антсавелла. И хунцавелла, и док масал дуи. Чун шевик ант olur mawari daalцун. لينياري سحق أنت سويلا تندال أهون سويلا بناس ليتستو اليوم دول تدلت سويلا أقار دولي نقي أسمعان شي وجري بويش دول بالله سعوديتشنس قريشيتش خلبيز دولنا وقع دولنا سونم خيروات يا مجگي خيروات يا سعوديت خيروات يا تصدى خيروات أسن خرجة خوش سي وري ديش إزر شرشكا شي خرجة خوش شي تايبان تعويك تقام تعويك سقومو حلوالك سيقوم يقيل سقوم دوغلشويك سقوم بالبيك يوق سون ويزك سونم تسويز قريشيت سونم تسويز سعوديت تسويز سون تا تسويز سون سي نوخشي ويز سون سي جواب ديغا يشيوش أهنتيو سوريمياني ديمقراطي تا بخشوات عدالي وكونستيتوتي ناولول حيث أول هاديك واتر بريزيدنت ديكوي قيتا بخشوات دوخ قيتويك شوز بيخلا يش ياتشون по 5 лет 2 раза. И он дешду. Ха ичара тqashara йо пришо массас дол ха аха волвелж шоз би он датсис. Ха цапришо дадал шола пришо дадал. Ха ахи эншута. Qozla пришо дё пришо. А хай врагвек хай хайга айдал маду властью хуйга. Ви ищуха, хиру ищуха, чувалит ищуха. У тебя возможности есть. Возможность, чувак. И власть حقلوتي داتسويت عنوان حيتا جروب بوليا. И группа ее ходатсовая часть Путин гвандасан ишь латвеш и Путин латвеш. Потому что все кормятся. Ишь пожизненно усюю. Конечно, Лукашенко у Путину такие шли Медведевич хитсуш. Инцепцу экип шли ряц. Ал милой Назарбаев вар хитсалц. Ицханвел чайна. Наул шайл такие потен. Из КГБшник, вот ты царь, царь КГБшник, да, вот ваш КГБшник. Цундел деш дуй. О дунья на гина ишая долумш, вайджим ти адисан. О дунья уже гина тиранч, гина церковь, ну нах церт абэг беш. Хядели леш гина. Царями байшу алилина, ши байшу алил. О Сирия хит дештек, вен хит смагир бусал буш. Бусал дин дискредитация, чистой воды. И мюжкшина, и игилу, гаскша, баасу, шиитша, жукша, американш, и حق الدنيا طبعا الدنيا حقنا ديسكريديتация دم يغاسكش مدني иштом до хадисы есть достоверные и недостоверные. Хадисы от праведных асхабов достоверные. Вполне может быть. Есть хельмек, что так, это войдуется, что это их касса храйхенен. Совпадение не думаю, да. Иду совпадение не думаю.
Аслан, Хинц аш ю идиот, антитеррор. Аслан убос. Каждый днем убеждает, что каждый второй ногчи идиот. Маждет. Чукуш информацию. Цигама и антитеррорама. Но и сала жив запретить, ризи вожи, бошты суду запретить. И сала жив начал заступаться за хадисы муслима Бухари. Цена чохно усва. Сва динс бяуина قدول بيولشسون تقولنا قديك دينا شادك ديوش بويشسون تأخين ككراز أوه ممين ترقي سون تجمل نياش دي عقل سو دين دعال وسو بوسل واتسرا واتسرا واتسر هر شادك مثلا قرما دات استغن ديوتس سو أقنز ريز واتس أنتي تيرور ديوتشن بو إز لدو غرما داتي دو قبول شر إذا شاين ويشتر يقيل هذا يقن هذا أنت تيرور ريزو بو أنت تيرور ديك أنتو بارت و تاع شبون تاع كافر شون تاع بيوخم شون إدير دو تاع نو سونة سون تغل دادوك تاع شادك ببربان دوك سون تاع وليل دا نو يتاع دوتر دو يوم شليلة دير دو نو هدير دو سون خار أيس أونير دي أروش الخير دو они меня будут пачкать. И запачкать твин, уничтожить валалц, евой тулам бахкалц. Я сок арвалалц. Их арвалар хирдатсан, я уничтожить твор, я к ФСБ иллюстрации ина, и жюпи узбалалц. Ищи варианты, козалеттак, идеал мулах. И последний вариант. Иллюстрация и наказание, их едук. Идеал мулах. Ishtum do tak دواتري وي دقم ديتاس وي خينا تيادو إلى وي مجداد وعليكم السلام ناليستا سرش كومنتاري شو غير يشت سيوش زكا تاك زكا ولك أسأل لشون يو سعديت سدوك سدوشون شان لا تشوبول حوس دير بور براتي سودا نوشي موات بيوش يولج واخريكش دخن يو يا практиковать дешто ловуши зудари хюч лиш astagfirullah subhanallah mashallah бахшин навал бью на бью бу бадегич бью на бью бу адиче Megar от аyer зо стрим вежери دال سي دويل شو دال نوتش قوم سي دويل دال وين حيقل وصوبر ويل نيت ويل قيتم وين يقير بيو ليتسمير شي كافر شي مرتد شي شايل جريج شي شاير شي وين يقير دايوغيل دال نيس نو دويل وين دال إيمان جا دويل وين نيت وين حيق الوين دوين الوين يحلو الوين ديريس خويشن السلام عليكم все будет ичкерия адикюэль марш ойл бюсте